Suleqaterput Arnaq Nielsen maanna Qaanaamiittoq Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Arnaq, ualeq manna innuttaasunut ataatsimiititsineq, tassa qularnanngitsumik taamatut tikinneqajuinneq pillugu, innuttaasunit soqutigilluarneqarnersoq matumaani apeqqutigissavarput, soqutigineqarluarpa? Tassa taamatut oqaatigineqarsinnaavoq Qaanaami innuttaasunit 640 missaanniittuni 200 maanga minihallimut ataatsimiititsinermut takkussimapput. Tamanna immaqa imminormi tupigisassaanngilaq. Aatsaat taama amerlatigisut Naalakkersuisut ataatsikkut maaniipput. Tamatuma saniatigut borgmesteri aammalu aamma oqaatigineqarpoq Riikka Tuut Aaron Bakkeminngaanniit tamaaniittoqarluni. Tassa uani oqaatigineqartutut Aaron Bakkeminngaanniit Naalakkersuisuniit aammalu kommunimiit saqqummiisoqarpoq. Tassaniuna suut saqqummiunneqartut? Tassa oqaatigineqarpara maaniittut maanga tikeraartut amerlasuupilussuupput, taamaattumik innuttaasuninngaanniit apeqqutigineqartut aamma siammasissupilussuupput, Aaron Bakkemut tunngassuteqartuniit, tassa avatangiisinut tunngassuteqartuniit, suliffeqarsinnaanermut tunngassuteqartuniit, taavalu innuttaasunut sullissinermut aamma matumani tassa tikinneqarput. Kisianni malunnartupilussuuvoq Qaanaarmiut taama tikinneqarnertik assut tigulluaraat iluarisimaaraallu kiisami taama tikeraartarlutik. Arnaq, maannakkut Naalakkersuisut tamangajammik tassa arfineq-marluk Qaanaamiipput. Sunaana taavani anguniarneqartoq ataatsimut isigalugu? Tassa Qaanaaq Qaasuitsup Kommuniani suliffissaaleqiffiunerpaavoq. Suliffissaaleqisut 17-20 procent missaanniipput. Taannalu qaffasissorujussuuvoq. Uani Qaanaami ineriartortitsineq siunertariniarneqarpoq. Tassa aqagu workshoppertitsisoqassagami isumasioqatigiitsitsisoqassooq assigiinngitsutigut soorlu takornariaqarneq, aalisarneq, allatigullu uani ataatsimoorluni kommunit Namminersorlutik Oqartussat imaluunniit Naalakkersuisullu aamma peqatigalugit, innuttaasut peqatigalugit, isumasioqatigiittoqartussaavoq, taannalu pissanganartorujussuuvoq qanoq inerneqarsinnaanera. Qularnanngitsumik tamatuma qanoq ingerlanneqarsimanera pillugu tusaaqaqqikkumaarpugut. Qaanaami toqqaannartumik arnap attaveqarfigineranut qujavugut.